Inti taytapash manara Pachamamata rikchachipillatami payka paypa makiwan ña tarpushpa kan suyayta. Payka mamami kan, wasi uku mama, ayllu llaktapa mama, allpa mamapallata mamami kan. Sumak takikunawan, alli yachay yuyaykunawanpash sinchiyashpa paykunaka runa kawsayta tukuyman yallichin. Tukuy ruraykunapi yanukushpa, tarpukushpa, awakushpa, sirakushpapash paykunaka kawsay samiyay kan, sisarishpa katichun. Kunanka sinchi shunku, sinchi sapi, kishpik sami, runa warmikunata aknaychik. Ñukanchik sumak mamakunapak punllapi kushikupanchik.